Arlong Tithanglangso mate Borpung area lo, lasi ladak jo rong arjo atovar sla-an lo ithengno. Gari kachingthang kesan kesan. Rong arjo atovar te jo. Rong kesan, nelitum ta kesan do. Tractor pensi ako trekker aphan kepasan lo jo. Rong arjo atovar lo dei lake, Arlong Tithanglangso atovar lo, Borpung Sakatimo rong dei. Council atum, kethe keding atum, EM, CEM atum, kon sami ladak nelitum adim aphan kelang. Aphan kre-ve lang lasi. Tovar vanji ke bom sami nangli lang lasi. Prapjin pen nangli aphansi, ladak arat atum chun council keja CEM sir atum anta chunilo. Non amat prapjin pen nangrapji aphansi. Tovar maseng nupti kono jo. Ihum vek kedam lo, kapachesan pachesan lo jo. Tractor si pasan lo. Hai bai gari si. Ho lake. Sakatimo rong lo. Non laso gari ke ha Nilip Chophela block lo damji. Tovar suding lapu pasan nangpo. Sok tak e ide yan dak jo. Tovar dak. Jo. La nelitum anta atum lo chokila dam atum lo dei ya. Laso gari si kedunpo la tractor pen kepasan, kepasan gari si kedunpo laso tovar. Phone ta. Laso full hai. Chokila lake dei, nangtum ta kedamji. An la osomar an kelang ke. School dunji atum lo ke. Ta. An tovar ke ta an jo kechepaduk school charli aphan. Lake Arlong Tithanglangso mate Borpung Sakatimo arat atum lo. Non osomar summer vacation isi non ke. Kachethondunpo jo. Election campaign ahut helicopter pen pangjar rong ajok kilik haidet aphi rong atovar ke theklongledet ajok Borpung arat atum tovar kedam nangji adim aroi pen chek aphan pensi keso kachepon. Karbi Anglong ke aphrang pen mute nonsi kachingthurviklo pute, seta Borpung ahavar ke non anta habit haram aju pensi kedo ateng lang. Emmanuel Timung lapen Kaku Kramsapi asopo akibisi Chesong Timung lo kacharlidam pen hem kachevang pen keso kacholonglok ajok api apo atum pen keso kacheponji aphan tovar keme kavedet pen kesung phonanglo. Chesong Timung lake Borpung ahavar Arlongvoti Phonglangso along Sarthe Timung arong asor. Barla isek lo kacharli pen hem kachevang ahut keso cholonglok pen kememerek pen ajok Diphu Medical College along keso kepon nangkoklo. Gari motor kacheleng un atovar kavedet ajok sai jokje chek aphan pensi langroi suding keso chepon nangkoklo. Chesong Timung setame lo kacharli aning kehangpik ajok Diphu Government College alongsi lo charlidunbom. Ahem pen la-an kahelo adim setame amena kemang kapachunji pu pen la-an chepadukponlo. Lapen api apo atum setame chedondunlo. Bangso arjan kelang penta jinso meme. Athe Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ke kedamtang MP election ahut helicopter pen loksi angsong kangjar. Bangso ajok arum tovar me lang done avene theklongledet asonlo. Lasi nonpu anta hadak tovar avedetlo. Rong arat aso kachelengji aphan anta tovar keme ave. Kesodet abang Chesong Timung api apo Emmanuel Timung lapen Kaku Kramsapi atum ahin pen lason kesung apor ahut MAC Pobitro Rongpi, MLA Dr. Numal Momin lapen CEM Tuliram Ronghang aphan kerap choningri padopon. Asopo akibisi keso kacholonglok pen nangcherapdunpo lapen alanglitum ning chethepik pensi laso kachoningri setame kehang padoponlo pusi birta nangpali. Howraghat Karbi Jutang Asong Havar Amei along BJP asong pathe munak pura Ruhin Terang meiphu arpu pen kache-opon. Kedamtang 2018 aningkan pen Howraghat Karbi Jutang Asong KCS Havar Amei along Ruhin Terang meiphu arpu pen dengponsi Howraghat Havar Amei along party dhorom chipupe pin pen jutang reng nangji pu pen klemdam ponbom vangbomlo. Lasonsi Howraghat Karbi Jutang Asai hem along aphan chotun chodang ahem lapen barpi barso kedo ahem setame do nangji pura 2023 aningkan Arts and Culture EM Surjya Rongphar arideng pen Howraghat havar amei ahin pen pinpur alo pidun pen hangdunlo. Bangso ahem EM Surjya Rongphar ahin pen sanction piponlo, mate kapaklem toi alo mate order alo setame piponlo. Bonta bangso order alo Prasanto Inghi abang Longmukrang Terang amen pen ke mentune ta kroikre pura netum amonit Pankaj Bordoloi amen pensi nangji pu bangso ajok MLA Dorsing Ronghang aphan pachini damlo. Howraghat local MLA Dorsing Ronghang abang political pathe pen BJP atum aphansi bangso ahem paklem ponji pu ajok Howraghat Karbi Jutang Asong KCS along political asong nangkapathe pu pen ajok patumi Paipai niphai kethom arni kangsam apor pherangke amei phaponsi Howraghat Karbi Jutang Asong havar amei along meiphu Ruhin Terang arpu pen che-oponlo pusi. Surrender delo pen pu withdraw ta mathatedetlo. Lasi neli asong alam do, lasi asong ke nelitum standing aphansi chingvai lang, standing along kopi tong chingvai ne, laso ateng pensi cherai alam do-an tame executive phakpo, executive along standing place po pulo, kedamtang executive along ke nelitum chingvai chingsai si, o ladak asong pensi kehangvek apot, asong pensi chepadukvek apot, rat thek phrong apot lake surrender ta nangne, lapen order cancel nangne, lasi asong pen le nelitum keklem pon nang, arja pon nang pusi nelitum jada chedon sarlo, resolution ta dolo. Si non abang ke nelitum havar amei along klem abangphu lo, akehai sar Prasanto Inghi abang ke kopi tong alam kamatha lone, pen kongchunbang akehai Noren Rongpi akehai tame alangli pulo, pu asong lapen pu contractor along kongchunvai pen chepajut-kok nang pulo, lasi laso ateng pen resolution ateng si, Noren Rongpi mate kongchunbang akehai nelitum chingvai damlo, sitame akehai Prasanto Inghi abang ke Longmukrang amen abang ke kroi un-e, lake surrender vek nangpo, cancel vek nangpo pu. Lasi alangli asong along nangdodun tame alangli inut jongjong si alangli kamatha, nelitum asong pen abang ke neli pen chenglok kadokave atum abang ke asong ateng pensi arjapbom. Lasi nelitum kamatha abang lalo, laso angbong pen alangli MLA akehai abang koson tong kethan dam lone, sitame hala nelitum voice recording anta nelitum dolang, ladak party alam pavangjuilo, laso party abang ke BJP aparty atum mate party amen pensi kapathe ajok, lasi neli pini pi apotsi kachi-o nangkok abang ke lalo, ladak party si kethe pusi kapathe ajok, lasi party ke KCS along kapathe nangne, ako van nangne. Lasi mo non aphi sitame kaprek kaprek a-political asong atum sitame la Karbi Jutang Asong along mate lo kacharli asong along kono kaprek kaprek along abang ke ladak political a-party atum chejok nangne. Lalo. Laso kamatha si neli laso pini pinong pherangke kephan nangkok lalo lapen akehai Dorsing Ronghang MLA 109 Howraghat LA constituency akehai aphan neli pen kachiningri ke lalo, nangli jongsi BJP a-politics ladak KCS along palule pulote nangli laso pen kehang Longmukrang, laso order abang ke pa-cancel sedetji aphan nangli matha nangpo. Jongsi nangli party, BJP party kapathe pensi nangli laso order cancel nangji pulote nangli labang ke nangli alam lo, sita nelitum asong pen kamatha abang ke Karbi Jutang Asong abang ke political along palu nangne, ladak kaprek kaprek political aphan ta kachiningri lalo, dak ke Karbi Jutang Asong ingthir asong, nelitum tiripi do, tiripi atum pen kachingvai chingsai pensi non nelitum klem ponbom, dak song along, Howraghat Karbi Jutang Asong along keklem abangphu abangphi atum sitame nanglitum manghu nangne, lasi pini pen abang ke neli tiripi kongchunbang Bidya Sing Rongpi akehai aphan ta neli chepachinilo, meiphu aphan ta chepachinilo, lasi pinong ave abang ke kadokave Karbi ajutang ansi nangji, paphrang nangji pu laso ningthe pensi pini neli meiphu anghoi, Karbi Jutang Asong meiphu anghoi pen chi-o ponlo lapen asong laso amei sitame phi pon daklo. Lalo neli lasi Karbi Ajutang Asong achethe pading nang, rat ajutang pehai lonang, para slogan dengsi neli mephu anghoi pen che-oponlo. Lasi kadokave arat aphan ta ansose jutang abangke keklemdun pame, kedam pame aphan chiningri ponlo, lapen dak Howraghat Langchari abangphu kehai Sir Nogen Terang ahin pen tame dak nangchetongdunlo, lapen ladak proceeding along tame, proceeding abangke neli close ponlo, lake constitution along neli close lo, Langchari abangphu alangli ladak alamthe toklo, alangli chief in-charge dolo, neli chief in-charge dolo, lasi laso proceeding abangke pini pen abang committee abangke dissolve lo, phipon daklo. Lasi la thi thi.